datang kembali di video aku. Di video kali ini agak berbeda dari video-video sebelumnya ya. Di video kali ini aku mau ngasih tahu ke kalian obat tradisional dan ini tuh herbal yang biasa aku kasih ke anakku kalau anakku lagi sakit batuk. Bahan yang dipakai dikit banget, cara buatnya juga simple, dan ini untungnya anakku suka ya sama obatnya. Jadi gampang banget ngasihnya kalau aku buat obat herbal ini. Apalagi sekarang sirup udah nggak boleh ya. Jadi obat herbal ini bisa jadi solusi yang tepat untuk para orang tua yang anaknya lagi sakit batuk. Karena bahannya yang herbal, jadi kita nggak worry ya untuk ngasih ke anak. Yuk langsung aja, yang mau tahu bahan dan cara buatnya, ikutin terus ya videonya. Berikut bahan-bahan yang diperlukan. Pertama aku bersihkan dulu pakai tisu daun pisangnya. Pastikan sampai daun pisang benar-benar bersih ya. Kemudian aku lipat bagian ujung-ujungnya. Kemudian dilipat juga bagian ujung yang satunya. Nah ini kalau sudah jadi seperti bentuk mangkok gitu ya teman-teman. Kemudian langsung saja kita masukkan semua bahan, bawang merah, gula batu, dan bunga belimbing wuluhnya. Kemudian ini aku sudah panaskan air di dalam kukusan. Kalau sudah panas seperti ini, langsung aja kita masukkan ramuannya. Jangan lupa diberi sedikit air. Kemudian dikukus kurang lebih selama 3 menit. Nah ini setelah 3 menit aku buka tutupnya. Tapi karena aku merasa kalau air dari bunganya ini masih pekat gitu warnanya, jadi aku tambahin air sedikit lagi dan kembali dikukus kurang lebih selama 2 menit. Nah ini setelah 2 menit ramuannya udah jadi. Didiamkan dulu sampai dingin. Setelah dingin siap diberikan untuk si kecil ya moms. Oke, semoga resep obat herbal yang aku kasih kali ini cocok untuk anak para moms kalian dan si kecil bisa kembali ceria dan sehat lagi. Sekian dulu video dari aku. Terima kasih buat teman-teman yang sudah nonton. Semoga video ini bermanfaat. Yang belum subscribe, diklik ya tombol subscribe-nya. Jangan lupa di-share juga ke teman-teman kalian, biar teman-teman kalian yang punya anak atau keponakan atau sepupu itu bisa nyoba resep ini pas mereka lagi sakit. Oke teman-teman, thanks again for watching. Semoga kita semua dalam keadaan sehat dan selalu diberi kesehatan. And see you on the next video. Bye!